Nowkawmei twmei thu suaihiamlou khang the, suaihiam laa tawmei khang the, lungking lungkiuna lungc pat tho. Kandih kapwm hei lungc padik pat tho. Kumna kandih ti hei sin tho. Duipui, khaga, nrui, tharui khatni kandih nang ruc khou lungc bammei khouringh katana ruc khou kaipouc sw tho. Nganvmei ni ntumei ni kaipouc sw kha, Ravguangc ruina blessing tiilou twna nchamc rapna tei nganvmei ta na kha blessing tiilou mak khe, ntumei ta na kha blessing tiilou mak khe, suaihiammei tiilou mak khe, ganv nai nchamc rap, ganv nai guang kariu rammei tei Ravguangc ruina suaihiamlou mak khe. Mi kiu thu tei kum bo tiki kaipouc sw kha. Ngauna ravchaptatmei nunc lungc pat khang the. Ta Malakai 2 tuang 15 khou tei ravchaptatmei nunc lungc pat khang de na, lungc kariuloumei kabau khou thu ravchaptatmei maansei gaymei pat khang. Kala tei sa kan tei kumna, kapui ni Jisu Khrista ta laalou, kapu ni Jisu Khrista ta laalou timei thu, kanei born again swmei kanei kariumei ganv khou tei, Christian kanei kariumei ganv khou tei, ravchaptatmei nunc tei kasiam pat tuang the. Kum thena, aniu Christian marriage twna sa bammei thu, Poubauhmei Jisu Khrista khou base sw the. Kaniw ganv thumh nai the, kummei ramh khou nai the, kumna triangle shape mei khou, kaganv kanow hei nai the. Kumna alamhmei hei, kaganv rui ni Jisu Khrista khou alamh the, kanow rui ni Jisu Khrista khou alamh the, kanei kanei ni alamh the. Kaniw ganv thumh hei kai thumh kakhatna khou tei kumna lungcna bammei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina, Christ is the head of this house twna sa bam the. Mi tuang kaikhunc khou tei, mi tuang kai khou tei kaniw ganv thumh hei lungcmei tuang de. Poubauhmei Jisu Khrista ruina tampy pou de, kamei ruina daic liangmei de. Aniu ruina khatmei hei aniu ganv ta tipianmei ganv khou Ravguangc ta tipian makmei tuang e. Now ta tipianmei ganv khou ravchaptat makmei tuang taanv taanmei tuang e. Kummei guay hei ni nuh e Christian family khou thu. Number one khou thu Ravguangc ta tipianloumei, Ravguangc ta chakhwang swmei hei number one de. Hei tang kanow khatni kaganv kum kai bam tuang e. Kazaeng khou ruina Christian tuang family thu Ravguangc Jisu Khrista kazauh tuang ni de. Kazauh bam makmei kaikhunc thu Christian family twna kau kakhang mak khe. Kamei kum salou ni e. John 13 tuang 14 khou tei ni tei kum bo tiki. John 13 tuang 14. Khou e, kumna salou e. Nangniw tuang kaipouc khatni dinhpouc ai rui nangniw phay khiuloumei kumna nangniw khat khat phay khiulou nina e. Khou e, kaikhunc khou e, kanow na rui sinrui sw ni le twmei tuang lam the, kaganv na ruina sinrui sw ni le twmei tuang lam the, kum samei ki, kanow rui ni kaganv ta sinrui swlou ni le, kumna kaganv rui ni, kanow rui ni khat khat ta sinrui sw kari tei kum sa pui tuang the. Kumna nowkhou na loumei twmei hei aniu khat khat ta khou kari khang, sinrui sw kari khang, Ravguangc ruina nuhloupui tuang the twmei hei aniu rui khou. Kummei tei, mi tei chakhwang swna aniu khat khat ta sinrui sw tuang e. Number one khou ta chakhwang sw e. Kaikhunc khou tei khat khat ta chakhwang sw rap e tha. Kanow kaganv tei khat khat ta chakhwang sw rap e tha. Tu kanow nunc tei ni kapui kapu tei chakhwang sw kani the. Kaganv ruina kanow ta, kanow ruina kaganv ta chakhwang sw mak khou khou, mi tuang kaikhunc tei thu, kanow nunc rui kanei kanei nunc ta tei chakhwang swmei nai kani tuang the. Number one khou tu chakhwang swmei tuang lulung hei aniu lung nina re twna salou pui tuang the. Kaneimei khou nzianmei, Ravguangc ruina thu aniu ta hei adi khang nzianlou the twmei hei Reymei John chapter 4 tuang 8 khou tei kum salou the. God is love twna sa bam the. Ravguangc hei thu nzianmei tuang the, kum zaeng khou nangniw ni khat khat ta nzian nina re. Ravguangc ruina aniu ta nzianlou rey pui zaeng khou aniu ni hei tuang gunma tei kazaeng na Ravguangc lun nuimei Nang khou tei nzianmei rui padikmei tei nai ni the. Kumna latdanv kathanc, Poubauhmei Jisu Khrista rui tiilou the, John chapter 13 tuang verse 34 khou ta, latdanv kathanc ai rui nangniw khang ti e, mi kiu thu, nangniw khat khat ta nzian o, ai rui nangniw ta nzianmei, heikumna nangniw ni khat khat ta nzian nina e. Nzianmei rui na padikmei kaikhunc sw ni the. Number one tei thu chakhwang swmei the. Chakhwang swmei kiu tabui cho tw e tha, aniu ningtowlou khang Ravguangc lwnlui pi zaeng, gaanvmei ni twmei ni Ravguangc lwnlui pi zaeng aniu chakhwang sw ni the. Kaneimei thu nzianmei rui padikmei kaikhunc sw ni the. Mi kiu thu Ravguangc hei nzianmei sw pi zaeng khou aniu ni khat khat ta nzianna ni the. Nzianmei mangmei tei thu Ravguangc ta ni kamei thay mak ge tw e, aniu pou gay the, tei nai the. Kamei tei Ravguangc ta thay mak ge tw e. Family sw khang ni biu mak khe twna atu ning the. Nzianmei kazauh makmei tei thu, nzian thay makmei kaikhunc tei thu, kaikhunc ni duanc khang biu makmei the kalam thu, kamei Jisu Khrista ta lou taw mak ge, kummei zaeng rui na Christian marriage tei kamei kazauh mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista ta kaipouc swna lou kumna rui na aniu marriage hei sw ni tuang de. Hei ai pou gaylou tuang e. First John chapter 4 tuang verse 8 khou tei, kakhou nzianmei makpuimei tei thu Ravguangc ta thay makpuimei de. Tabui cho tiki Ravguangc thu nzianmei e. Poubauhmei Jisu Khrista ta thay makmei, Ravguangc ta thay makmei tei thu marriage ni sw nuh e na. Christian marriage twmei kamei kazauh mak ge kalam thu, Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei loulou makpui zaeng khou rui, Ravguangc ta kamei thay makpui zaeng khou rui, kamei nowkau khang biu makmei de, mi khang ni biu makmei de. Twmei Poubauhmei Jisu Khrista ta rui ni kumna saloumei ta aniu ta pou pat kan the. John chapter 13 tuang verse 34, 35 khou tei zauc ta aniu how the. Hei tei kaneimei tuang quality the. Katuang gun gou the. Kumna kathumhmei tuang Christian kaikhunc khat khou nai nimei tuang gun gou khat twmei cho, kuaklou karinghmei, kuakloumei hei the. Aniu John chapter, Matthew 6 tuang 15 khou tei aniu zauc pui tha. Ravguangc thu kuakloumei pu the tu e. Kummei zaeng rui na aniu ni khat khat ta kuaklou ni the. Mi khou kumna nai bam the. Matthew 6 tuang 15 khou, kalam, 14 khou tei rui, kalam thu meic nunc rui nangniw khou khuayloumei tei nangniw rui kuaklou e thei, tingkauh thangc bammei nangniw pu rui ni nangniw khuay kuaklou puni, tiki nangniw rui meic nunc khuay kuaklou mak ge thei, nangniw pu rui ni nangniw khuay kuaklou mak ge. Kummei tei thu kanow kaganv hei lou swliangmei di the. Khoutei kanei rui na khat khat ta kuaklou mak ge thei thu, Ravguangc rui ni kata kuaklou ni tuang e. Kummei kamei tingkauh nganvna ta ni tuang e. Christian kaikhunc tuang gun gou tei tabui cho tuang the, kuakloumei tei na. Kaikhunc khou thu kuakloumei kazauh na kaikhunc ni duanc nuh tei num the. Anei tei kuaklou mak ge thei thu ntamv puni de twmei aniu ni thay the. Mi tei thu Ravguangc rui ni nuh mak tei tuang the. Kummei zaeng khou rui na kaikhunc tei thu, thu kummei kaikhunc sw ni cho tw e tei thu kuakloumei kaikhunc. Kumna tau hei nowkau makmei nunc nganvna, nang kaipui sw nimei tei tei kuaklou ni de, kuaklou tei mak tei now ni kau ni se. Kumna kuakloumei bam tei dina kaikhunc sw kariu nimei hei. Mi hei aniu mak e khou, kuakloumei kazauh na kaikhunc hei duanc ngam mak ge, Christian kaikhunc hei sw ngam mak ge twmei kumna than thiak thei na nai bam the. Kummei tei thu padeihmei khou tabui cho, Bumaengh padikmei kaikhunc. Ephesia chapter 5 tuang 18 khou tei, tukumh o tiki Bumaengh rui na padik o twna sa e. Aniu Christian kaikhunc sw nimei hei Bumaengh rui na padik ni de, Bumaengh padik mak ge tei thu, nuh mak ge. Khat khat ta ni tipian ngam ni tuang mak ge. Thowkumhmei rui na zauh khou lung guay kanmei ta rui kanow tei lung guaylou mak khe, kum timei thu Bumaengh padik ngam mak khe, maansei lung swmei lung lung khou zauh Tabui hei, Bumaengh Nthanmei rui na padikna lungc nina the. Tabui thiak khou rui na aniu Bumaengh Nthanmei padik ni cho twmei thei thu, Galatia pung 5, 22 tei kumna salou the, ai pau kailou puni. Tiki Bumaengh tuang thay thu nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, thaymei, nzian thaymei, gaymei, lwmnuhmei, lungniamhmei khatni kapumc sinriammei hei e. Mi kumhmei ti hei nuh makmei riakdanv mak e. Kummei tei thu Bumaengh padikmei kaikhunc thu mi tuang gun gou guay nai bam the. Khristian kaikhunc khou nai nimei tuang gun gou paan na hei a. Ta pau kha kamei ta reyliangmei number one khou nzianmei the. Kalou tei ni sa kan the, nzianmei kazauh thu aniu kaikhunc hei duanc nuh mak ge twmei tei sa kan the. Kum zaeng khou Bumaengh padikmei kaikhunc tei thu, tabui kumhmei kaikhunc cho tiki, nzianmei rui padikmei kaikhunc hei ta e. Bumaengh tuang thay sakiu tei thay puni na. Khristian kaikhunc khou thay padik lou nimei gun gou timi hei the. Kummei tei thu Bumaengh padikmei kaikhunc the, kumna laalou the. Nkhamhliangmei khou, khatni nthukliangmei swna, Khristian kaikhunc khou nai nimei nthanmei, nthanmei. Kanow rui ni kalungning nthan, kaganv rui ni kalungning nthan. Tanawmei twmei khat sini, maengmei ta tei sa tuang the. Kalungning tei tanawmei tei thu kamei hei lungcmaanv tang the tuang e. Kanow ta rui na, meic rammei now ta zauclouna, thau mei swn rui na, palana zauclou kanmei kalungning tei paap taanv tuang the, kamei lungcmaanv tang the. Matthew 5 tuang 28 lou the na se. Aniu lungning ta na control sw ni zau de. Kumna hei tei ni, maansei gaymei ta kumna, kum ngam ni cho twna thu ning nuh e tiki, aniu lungning tei hei, Ravguangc rui na sw nthan, nthanlou khang ta mei nai ni de. Kum tina kaganv thu nang lungning tei sw nthan tan tan o na kum sa tuang the. Aniu lungning hei sw nthan tan tan na bam mak kage nai. Simei ning pat ra, o Ravguangc ai suai ding the, ai ni kum sw thena ni, ning bammei ganv khou o Ravguangc ai suai ding the twna, aniu ningloumei tei kumna Ravguangc khou huayney guang tuang the si. Kumna ning e ning pat dat mak khe, khat sini ning pat dat mak khe. Kumna huayney guang timei thu nthanmei tei bu khe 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 na kumna sw e. Kum zaeng rui na, nthanmei lungning rui na padik ni de, kumna kanow ni kata, kaganv ta lwmsi ta nuh khe, kumna kaganv ni kanow ta ni lwmsi ta nuh khe. Tanawmei twmei khat sini kazauh kummei ta sa tuang the. Kumna aniu nthan tip thei bam tuang khe, nangniw ni kum bam tuang khe twna ning e. Kum zaki thow kummei kalungning khou paap tana bammei nang khou na tei sei ni lunghlaic khang kage nai, nang mi tuang bam khou rui na, ai suai ding the twna nang khou paulou ta kage nai the. Kumna nthanmei tuang point khou, kaneimei rui na aniu lat swan lat swan e, ai ni de, ai kaikhunc khou, kaikhunc ni tei nang thadou mak khe twna aniu lou dat nuh mak tuang si. Bible rui na nuh mak na. Kum zaeng rui na aniu lat swan lat swan e, thanna lungning de. Nangniw lat sa tei, kaganv kathuicna mangui pui pui la, akhatni meic nuh gay pui la sa o. Kumna meic kathuicna khou kazi pui la daw thay o. Kaganv kathuicna tu de na si. Kummei tei kaikhunc khou thu, sazan sazau kum kapaengna thu sasuina sa khang tei Ravguangc rui ni allow sw mak khe na, nuh mak khe na. Mi hei Kolosi 4 tuang 6 khou e. Kolosi 4 tuang 6 khou nthan theng ai lou the, kummei tei thu, maansei nunc gaymei lat tei, nang kaipui rui na kahaw liangmei latkaeng tei sa puni de na. Nang kaipu rui na kahaw liangmei lat tei sa puni de. Nang thay mak khe tei ni kakhou ni than tho. Nang tabui kummei lat saloumei talou ni cho. Kakaipu rui ni kakaipui khou than de. Kakaipui rui ni kakaipui khou than de. Khat khou than ni de. Tabui lat tei nang kahaw tho. Ai guang rey le tabui lat salou tho. Ni, ai ta de kani, kapaeng than ta ni khou tabui lat salou tho. Tabui lat kadi la ni, ni. Mi hei, thakmei tuang ni the, kaikhunc khou, lat swan lat swan, gayna sa swan ni tuang. Tei a kaimei na, lat swan khou nthuih puimei ta tho. perfect maansei the, thuy thei theimei the. Nangniw ni thuymei maansei sw o twna Matthew 5 tuang 48 khou tei lou the. Aniu ni thuymei e kum zat di thuy ngam khang karam nina the. Gayliangmei lat tei sa ni the, siliangmei lat tei thu sa nuh the. Mi tei latzan sw ni de tw e Matthew khou tei lou e. Nang rui sa pat kanmei tuang latkaeng tei, meic khat nunc kiu, tingkauh nunc kiu latzan sw ni the. Nang rui sa pat kanmei tei nganvna latzan sw ni de, mi salou e. Kathumhmei khou, hei a, kheiliak than nina re, kumna salou e. Reymei Peter 1 tuang 15 khou, nangniw ta kauloumei hei thu nthanmei pu e, hei zaeng rui nangniw kheiliak guay ni nthan nina e. Kaganv rui na kakheiliak tei nthan di mak tei thu kanow tei ryanra zing, ryanra zing bam tei, tingmik kum ryanra bam bam ni tei. Kanow rui na kakheiliak tei si ti tei thu kaganv hei zip kai ni tuang the, zaeng thakmei tei than ni tuang the. Kheiliak gaymei, nthanmei tuang kheiliak khou aniu tan ni de. Aniu tuang puan rai puni thu, aniu tuang talou bammei, talou bammei kaguay tei puni, than thiak thiakmei tuang lulung khou aniu hei lung ni the. Christian marriage sw nimei thu, tu kummei nunc tei cho, nthanmei nunc ta sw pi tuang di the. Kum zaeng rui na sailuan hei aniu Ravguangc rui nuhlouna, church rui nuhlouna tei thu, aniu nang swan tuang program ni tan puni. Mi hei tabui khang cho, nthanmei tuang the. Home marriage ni nthanmei tuang e, confirmed marriage ni nthanmei tuang e, holy marriage ni nthanmei tuang the. Nowkawmei twmei taloumei tuang lam the, nthan thiak thiakmei tuang the. Kumna nowkaw makmei thu aniu peyna khat kummei tei nai e. Maansei sw pi zaeng rui nthan ngam mak ge. Kum zat ki nowkaw ni tei thu, kalungning ni nthan the, kalat sw ni nthan the, kakheiliak ni nthan the, thuy thik theimei tuang perfect ta. Luanmei kalung na bammei tei guay mak ge twna sa Bible rui ni samei tei Genesis chapter 1 ta. Kummei zaeng khou kanow khang Ravguangc rui tiilou tuang the. Kummei zaeng khou nowkaw nina the, mi suina mi ni the, kumna nowpu sw chayna sw ni the, twmei Ravguangc lat khou tiiloumei tei salou pi tuang the, swlou thaloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamlou sw tho.